Izvinjavam se, momci, kasnim. Boli me glava, popio sam heroin. Kako si nizak i ružan. Koji kurac, Kako mi dobar biceps onak, vidi, Kako si ružan. Vi ste mali siročići i sve ću vas vratiti u sirotište, a iako imate 23 godine. Tuči ga broli, moramo nešto da radimo, On je Vegeta. A ja sam Vegeta. Mrzim crnice, ovo nije dobro. To. Šta da kažem? A jesi čuo da bih kao čudak? Nema veze. Moramo ga gurat u rupu. Pa ništa, morat ćemo da ga guramo u rupu. Moraš da znaš da tučem žene u slobodno vrijeme. Što se smiješ? U redu. Ja nisam, imam 17, Ja sam čela! To su moje tehnike! To su moje! Držim ka narodu, držim ka... Bum! Jed! Tepaj! Moram ići još jače! Nisam pitao! Pederu! Da me primaš! Može na jed! Napravit ću sapun od tebe! Napravi sapun od njega! Napravite sapun! Napravio sapun! Ajmo sapun! Samo sapun! Rušen se. Obrezali su me, ali ja sad nisam... Dobro sletane, čovjek. Imaš dobro sisu, starije. Imaš dobre dupe, čovjek. Ali imam i dobro biću, sudi biću, gotovo. Molim, što si rekao? Jiren je mrtava i vi ste isto. Mrzim vas sve, nadam se da pomrete. Hvala, brale. Zašto mi zahvaljaš? Ja imam 13 godina i ostavili su me kad sam bio mali. Zato sam peder. Zato jer cepaš bundeve! Ali nisi pedera i još si crnac, znači da još više nemaš prava, ali ja te mogu uzeti. Vidi, jači si, ali vidi, dalje nemaš prava, Vidi, užas. Mi se treba već prek 5 minuta. Šuti i pričam.